bir baar yelçigim, Hoştan-hoş göñülçigim. Yüreklerge zevq berem, Yüzüñni sıypar elçigim. Da tarayım otlaqnı, De tepretem yapraqnı, Yüreklerge zevq berem, Arzu-ümüt ketirem. Bu satırlarnı Zeytulla Albatlı yaza. Bugün Tarih izleri programması ise böyle baar aqqında tariflegen köylerden birisi, Bağçasaraynıñ Ayırgül köyüne yol ala. Ayırgül rayonınıñ merkezinde Belbek ve Kaça özenleriniñ bölünüvinde yerleşe. Köy eki qısımdan ibaret olıp, Qol bayırnıñ eteginde tura. Merkezge yani Bağçasarayğa olğan mesafe 32 kilometrni teşkil ete. Eñ yaqın demiryol stantsiyası ise 24 kilometr uzaqlıqta olğan Süren stantsiyası sayıla. Qomşu köyler, Kermençik ve Aromat. Avtobuslar ise Bağçasaray-Yalta yönelişinde qatnaylar. Köy ve tögerek çetlerinde arheologik qazılmalar alıp barılmadı. Amma buña baqmadan tarihçiler bu köy Feodora vaqtından barlığına tahmin eteler. Eñ müimi, orta asırlarda bu yer Tat ilesi, yani Tat yurtı dep ad taşığan eken. Selo razdelâyutsa na dva sela, mejdu dvumya, Verhneye selo, Yuqarı Ayrıgül, Aşağı Ayrıgül. Verhneye selo poçti na 400 metrov, 470 nad urovnем моря находится. Вверху проживалось в порядке 150 семей и внизу. На, на, на протяжении 350 семей здесь было. Сейчас проживает около 150 семей, 52. В основном были двухэтажные дома, э, нижние этажи были подворья, то есть для скотины, а верхние этажи были. Если вы подниметесь на верхний Айрыгуль, там типичные руины стоят, татарские дома. Можно пройтись вообще шикарно. Mında onı aytadır, ayta ediler, aşağıda fuqareler otura eken, yuqarıda baylar otura eken, ana öyle bir şeyler, öyle şeyler bar, laflar ola edi. Men asoban bu yerde Bern adamları ayta edi, mında yaşağan soyları. Osman devrinde köy Kefe eyaletine kirip, Manğup qadılığına kirgen. Umumen hanlıq devrinde Şahin Geraynıñ fermanına ayrı köyniñ adı da qayd etilgen. Ayırgül tahminlerge köre ayırılıp turğan gülge qıyaslana. 1784 senesi Qırımnıñ kameral tariflerinde aynı yer aqqında malümatlarnı tapmaq mümkün. Onıñ, onıñ bir manası bar, bu bir yaqtan, bir çetten bir gül körüngen bir şey, ana o, o bir manadan sayılğan, öylejne sayıla o. Qırım Rusiyege qoşulğan soñ Ayırgül Tavriya vilâyetine kirip, Aqmecit uyezdine baqqan. Tarihke nazar taşlasaq, Ayırgül köyü general-mayor Muhinniñ haritasında eki bölükke bölüne, Yuqarı ve Aşağı Ayırgül. 1805 senesi köyde 29 qorantada 175 insan yaşap, tek qırımtatarlar olğan. Şimdi köyde ise ellige yaqın qırımtatarlar yaşay. Olarnıñ sırasında eñ esli-başlı insanlardan birisi Zeniy ağadır. Vatandaşımız özü Kokluz köyünde dünyağa kelip, az olsa da sürgünlik kününi hatırlay. Ep er kesni cıyıştırıp, ne mezarlıqqa barıp alıp ne ettiler, mezarlıq yanına cıyıp, soñundan uje alıp kene gecesine alıp kettiler. Ta gecesine bizim qaranlıq uje başlağan edi, o vaqıt maşinağa qoyıp, Siren tarafqa özüni alıp bardılar. Soñundan uje bilgenim, abi poyezdden tüşip, neme, barjağa bizni neme qoydılar, suvğa, suv içinden alıp, katernen, barjanen alıp kettiler. Bu uje biz Kostroma oblastına bardıq, o da Ural sayıla. Bizim başta bir ne tap dağnıñ içine yiberdiler. Anda biz bir yıl oturdıq. Ana, soñundan bizim etrafımızğa neme, abı tikennen, tikenli nemenen, telnen qoralap çıqtılar. Ana, soñundan ne, Nemselerni ketirecekler dediler. O nemselerni ketire deseler, o bellediler, plennilerni ketirecekler bellediler de, onı ne qoydılar. A, o da nesi, bizge Lvovskiy nemselerni Ukrainanı netken soñ, Lvovskiy nemselerni ketirdiler bizge. 1864 senesi Tavriya guberniyasınıñ haritasında köyler kirsetilgende, aynı yerlerde reviziya keçe. Bu vesiqağa köre, Qılburun etegindeki Ayırgülde 70 azbarda 455 qırımtatar yaşap, eki camisi olğanı kâğıtta qala. Vatandaşımız da Bağçasarayğa sevda olıp, bu köyni seçip ala. Kelgen seneleri nasıl aldan ayat başlağanlarını iç unutmay. Kelgende mında er yerde iş bar edi, aytqan kibi, gül saçıla edi mında, tütün saçıla edi, nesi de, bağçası da bar. 95, 96 sene, qoşup, почти 99-ğa kelgence biz onıñ içinde çalıştıq, nettik, soñundan uje dağılıp. Camini biz, endi cami olğanı belli edi. Vobşem, bizge abi neden kelgen soñ, eski camilerni qaytarmağa mümkün degen soñ, biz başladıq onı areket etip, ne etip, adam tapıp, Bu bir yerde yaşağan qartlardan. Bir yerde yaşa, bir, bir vaqıtta yaşağanlar işte nimeden, cenkten ögüne. Öylesine adamlarnı tapıp, olardan nime qoyıp, qoyıp öylesine ne, ne olsa da öyle etip aldıq biz o camini. Öyle 96 senesi olğan edi. Elbette, şimdi körgen camimiz evelleri bam-başqa olğan. Onıñ ekinci qatındaki taşlar ise şimdi merkezge köterilgen merdivenlerni güzelleştire. Hanlıq vaqtından qalma cami. O vaqıtta qalma. O arhivniy spravkasında öyle şey yazılğan. Soñundan o abı neme Yaltinskiy uyezge keçken, öyle böyle, eñ soñusı soñuna Abdühey nabıp ne köstergeni anda Yaltinskiy uyezd sayılğan edi bu yerler. Sovet ükümeti vaqtında aynı bina ambar olaraq qullanıldı. Közni quvandırğan şeylerden birisi, saqlanılğan mihrap tarihke daldıra. Nu, binasınıñ onı, mına, onıñ töpesini alıp, ne etip, bir qat yapqanlar, ekige bölgenler, bir tarafını sklad yapqanlar, bir tarafını da neme, torgovıy zal, ana yerine tükân, tükân yapqanlar. Bunda biz cuma namazlarını keçiremiz, bayram namazlarını keçiremiz, ana yerine ondan faydalanamız. Elbette, vatandaşlarımız kiçik odanı tamirlep, dindaşlarımız içün azırladılar. Yaqın bizge abı nemece olğanı içün, onıñ içün yaqında işi çoq edi de, ana o içün de öyle olıp qaldı. Başta biz bundan ettik, anda daa tükân işley edi. Biz onıñ yarısını alğan edik başta. Soñra eki yıldan soñ onı polnostü aldıq biz. Soñra baqsaq, yaqın o nemece keldi, o yaqqa anda. Adam da vaqtı çoq edi adam, şimdiki adam vaqıt başqa kibi degil, azca. Kene yaşlar bar, erte keleler. Körgeniñiz kibi, cami daa çoq işlerni talap ete. Afsus ki, köy sakinleriniñ ögünde para meselesi tura. Başta bir onıñ bizni ne yahşı etip restavratsiya deymiz, anavı etmek kerek, bu yaqtaki pencerelerni deñiştirmek kerek, yasamaq kerek. Öyle işi çoq onıñ. Camiden ğayrı, yol çetinde olğan mezarlıq da qora işlerine muhtac. İşte, köy sakinleri toplanıp, ögge adım etmege tırışalar. Köyde keçirilgen köydeşler körüşüvi evelleri tütün östürilgen tarlalarda keçirilgen, şimdi ise bu ceviz astı yerleri ola. Başta-başta birinci yılları yaptıq, mında adam çoq edi. Birinci yılı mında aytam da, neme sayıp, böyle sayğanda qartlarnı, qartlar çoq edi mında. Bir yürüm qalanına bar edi. 1897 senesi ise Ayırgülde 559 insan yaşap, tek musulmanlar olğanı qayd etile. 1902 senesi köy vesiqalarında Ayırgül yerleri insanlarğa bağlı olıp, bağ-bağça olğanı tariflene. Ve ondan ğayrı 1907 senesi köyde yañı mektep qurulğanı vesiqalarda qala. 1914 senesi köy Yalta uyezdine baqıp, 116 azbarda 945 tek qırımtatarlar yaşağanı qayd etile. Şimdi köyniñ tögerek çeti yeşilliktir. Töpege köterilseñiz, tabiiy cietnen ösken meyva terekleri közüñizni quvandıra. Yüvez öse. Yüvez direkleri çoq edi, çoq. Soñ qızılçıq. Qızılçıqnı da abı şuşqan qızılçıq diye ne diye ana bu balaban soyu. Olardan bar. Andan dağlar içinde. O abı dağlar içinde abı saylıq suv olğan yerlerde anda er yerde abı ne alma olsun ne alerde direkler çoq. Almanı da abı çeşit türlü yahşı dülber em qoqulı lezetli almalar bar edi. Bir vaqıtlerde aşlap ne etip qalğanlar, eski almalar bar edi. Olar şimdiki endi qaç yıldan berli yağmurlar çoq öyle yoq, onıñ içün de tap oqranda çoq qurğan yerleri çoq. Şimdi de suv meselesi müim yerde tura. Köyde suv yetişmey. Evelleri ecdatlarımız ekin ekmek içün taştan dağnıñ eteginde suv ambarlarını öz ellerinen yapıp, suv toplağan ekenler. Şimdi de taşlarnıñ astında suv yollarını tapmaq mümkün. Quyular da, aytqanım kibi, abı aralıqlarğa, abı saylıqlarda, abı suvlar, yağmurlar olğanda suvlar ketken yerlerde, o yerlerde daa quyular da bar. Anda neme çayırçıqlar, eski çayırlar çoq mında. Töpede abı nelerde çayır deyik, çayır degenimiz bizde bir yerini ne etip, bir yer tüzlük ne etip, anda nohut, neme öyle şeyler saça turğanlar eski. Ana öyle şeyler bar. Böyle yerler bar. Amma şimdi güzel tabiatqa bay olğan yerler boş qala. Köy sakinleri şeerden ayırılıp, merkezge çıqıp olamaylar. Evin aldım, maña o vaqıtte uje nemece oldım, maña başta ayttılar, böyle böyle bir yer bar dep, baqtım, ne ettim, mında etken soñ, men o vaqıtlerde uje propiskanı olar pek ne etmediler, qılınmadılar, aytqan kibi, özüne şun mende ne. Ne, propiska yaptılar ne olsa. Çoq ne etmediler. Bir degen olsam, men dekabrde keldim, 91, 92-niñ uje aprelinde uje propiska yapqan ediler. Avtobuslar mında, olar aftada eki kere kele ediler, şimdi para kelmeyler, virus olğanı içün. Begenip begenmey men mında keldim, mında yaşayım endi. Endi av aytqan kibi, e, başqa yerge keterim demeye endi mende ne yoq, mında qalıp qaldım men. Sovet ükümeti vaqtında 1922 senesi Kökköz rayonı Yaltadan ayırılıp, Aqmescit sıñırlarına keçe. Neticede 1923 senesi Bağçasaray rayonı peyda ola ve Ayırgül anda baqa. Aynı senelerde ise üç yüzge yaqın insanlar yaşap, tek qırımtatar mektebi olğan. Şimdi köyniñ faal insanlarından birisi Enver ağadır. Vatandaşımız köyniñ er bir aralığını, er taşını yahşı bile. Ya priyehal v vosemdeset devyatом godu, zakonçil institut, v Kazahstane jil. Zaranее был kuplен dom уже rodителями. И закончил институт и приехал с семьей, с годовалым ребенком сюда. Мне очень понравилось, но в 97-м, 91 году я уехал опять в Казахстан и прожил еще там 7 лет. И потом вернулся в 97-м. То есть двойной переезд. Было очень тяжело здесь с работой. И я поработал с года полтора, наверное, в совхозе. Зарплаты были низкие. И мне, у меня квартира оставалась там, в Алмате. Я уехал в Алмату. Vatandaşımız aynı köyniñ tarihını, qalğan abidelerini körmege niyet etken insanlarnı töbege köterip, er bir şeyni añlata. Здесь эфиромасличный завод, в основном были завода розы выращивали. И в Аромате был эфиромасличный завод. И пришлось и там немного поработать. Выпускали эфирное масло. Ну, совхоз как там, табак сажали, розы в основном. Фермы были здесь в основном. В нашем селе, например, была свиноводческая ферма. И, как говорится, и бойня здесь. Все, больше ничего нет. Şimdi, elbette, köy sakinleri içün ağır yaşayış. Kimler ayvan asrasa, bazıları ise dağdan yemişlerni cıyıp, satmağa tırışa. Осталось из 27 около 10 семей здесь крымско-татарское население. Из них в основном пенсионный возраст. Молодежь то ли в городе живет, зарабатывает, приезжает к родителям. В основном нет. Очень, мало очень семей, которые учатся здесь. Подростков. Ну, в, э, в основном никто ничего не занимается. Скотины, животноводство, животноводство, колодцы высыхают. Кто-то возит воду, кто-то привозит. С водой очень тяжело. Но они вдохновленные были после высадки. Они радовались. Но мне сказать, после этого они остыли. Потому что условия были тяжелые. Э, ни воды, ни топлива, ни газа. Вернувшись с хороших условий, плохие условия. То есть в Узбекистане был газ, все условия были. Приехав сюда, и здесь ничего нет, это все испытывать. А так вдохновлялись тем, что свежий воздух, Родина. Отец вообще говорил, я, я чуть ли не жизнь там продлилась. 18 mayıs künü Ayırgül sakinleri Orta Asiyağa sürgün etilip, köy elbette boşay. Ve 1944 senesi çoqqa barmay Ukrainadan 2344 aile ketirilip, köyni toldıralar. Ekinci taqım ise Aşağı Ayırgülge 1950 senesi kele. 1945 senesi avgustnıñ 21-inde Ayırgül köyüniñ adı Solneçnoye Selye ola. Köyniñ merkezine kelseñiz, er kesge ibret olıp, yaşayışqa küçni bergen Zuriye qartananı körmek mümkün. Vatandaşımız 1928 senesi Savatka köyünde doğıp, soñ ise Qurmanğa köçe. Anda o köyden. Deme vaqtında qaçıncı senesini unuttım, öyle bir babam köçti çöl tarafa, Qurman, Qurman, Gvardeyskiy, anda ne östik bizler, beş bala, anam anda östik. Bir köycük, güzel köycük. Taşlı, Taşlı Şehreli deydiler rusatına, Yediler köyü tatarca, Yediler edi adı. Andan da işte çıqardılar, Özbekistana tüştik. Qartana 92 yaşında olsa da, öz bostanında yüre. Bu yerniñ tabiatını ve insanlarını çoq seve. Endi alıştım mında, başqa yere ketmege istemeyim. Ruslar da tatarlar kibi selâm berip kele, balacıqları bayram hayırlap keleler, el öpeler kelip rus balacıqları. Öyle, neme, şükür, alıştım, mında alıştım. Balalar Simferopol almaya istediler, istemedim gitmeye. Anda bir obşiy duvar, bir dom bar içinde, eki qatlı. Bizim torunlar birinci qatında yaşaylar. Barıp bir parça oturıp kelgen edim. İstemedim, can sıqısı, bir kimseyi körmeysiñ, bir tatar yoq. Köyniñ tarihına nazar taşlasaq, eñ belli insanlardan birisi Emirali Osmanov sayıla. Vatandaşımız 1909 senesi aynı Ayırgül köyünde dünyağa kele. Cenkten evel Bağçasaray mektep müdiri olıp çalışa. Ekinci cian cenki vaqtında köstergen cesürligi qıymetlidir. Afsus ki, vatandaşımız Qırım, Ayırgül dep 1983 senesi Özbekistanda dünyadan kete. Ana yurtum, aziz Qırım, Menim derdim sensiñ, Qırım. Yatqanda tüşüncem, yürgende tüşüncem, Qalbimde sırım. Toylarda yırım sensiñ, ana Qırımım, Sensiñ, Vatan Qırımım. Ablâziz Veliyev.